a croeso nôl i'r vlog. Dwi heb neu hyn ers hir, so dwi out of practice chydig bach. Oops. Mae hi yn rili braf heddiw. Fel, mae'r awyr yn las, mae'r hael yn rili llachar. So am rili pwrpas i'r vlog ma, mae'n jyst yn bach o check-in. Dew fi'n iawn. Dwi heb neu vlog ers dwi'n asont dwi'n mynd. Dwi'n mynd bod jyst gwaith yn eitha caled ar hyn o bryd. A dwi hefyd yn cadw'n hyn brysur yn y sal a allergic reactions a hwyl Caea, basically. So dwi'n gobeithio bod 2015 yn mynd yn briliant i chi gyd. Hyn yn rhyw fath 2014 i fi. Mae llaw fi'n rili brifo. Cos dwi wedi gwneud un o'r fel stand-up a fel appreciate the view vlogs heddiw. Ta-da! Iawn, so dwi wedi cochyn cerbyd achos Pera ddim yn dall be am dros mynd ymlaen. Pam dwi wedi kind of stopio. So dyn ni'n cael ci bach newydd. Na i drio dangos chi, chos mae'n rili dal. Lighting mor yn flattering. Dwi ddim yn sal, dwi'n edrych yn sal yn y clo yma. Ond mae'n gymaint gwell. Falle os fi gerdded yn ôl, nhw'n besaf. Basically, mae'n ddiwrnod rili braf. Ac yn just eisiau kind of dangos o. A just sort of update'r channel, chos di ar cael heb gael i updateio. Dwi'n cerdded fyny all rwan. Os da chi'n wynd am beth i'r pontio. Dwi'n teimlo fatha bod yr haf yn dod, sy'n rili neis, cos dwi'n kind of ffigur allan mynd i fi 14 arholiad. So, mae'n rili neis cael gwybod bod yr haf yn dod. A mae fi un step yn y gosach i gael gwarad ar tygau yma, cos mae'n gwaith mor galad. Dwi'n hitio fi heddiw yn gwneud y vlog mor yn byw mor lle rili neis. Dwi'n meddwl bod yn rili helpu fod yr hael allan. Dwi'n literally'n byw mewn golwg bach yn fel nature thing. It's really weird, achos dwi'n byth yn meddwl am Bangor fel math yna le. Dwi'n really joio fel ffilmio hwn. Dwi'n meddwl fwy na dwi'n joio ffilmio rei eraill. Mae'n lot fwy relaxed, mae'n lot fwy fel math beth sy'n ni'n neud. Just ymddihiro, mae'r vlog mae'n really busy, chos dwi'n kind of stop and start pan dwi'n gweld pobl. Dwi'n mysyn fel bod weird, chos dwi'n fel gweld y pobl mewn bob dydd pretty much, ond sori am hynna. So anyway, dyna fel am heddiw, fel vlog rili gwael, ond dyma! Fel ma'n rili neis yma. Fel mi faglu. Dyma sy'n digwydd pan dwi'n sbio lle dwi'n mynd yn ganol coedwig. Dwi'n nabod lle'n rili da ddo, achos dwi'n dod yn rili aml. Gobeithio bod bywyd chi'n mynd yn dda. Ac na i siarad efo chi pan dwi'n siarad efo chi. Cia!